dia vaig somiar que la història hem de canviar. Reconèixer les dones per a viure en igualtat. Dones silenciades amb històries que contar, que per el fet de ser-ho amagades han estat, amagades han estat. Te'n podria dir una, te'n podria dir mil, dones silenciades amb el vent de l'oblit. Te'n podria dir una, te'n podria dir mil, dones silenciades amb el vent de l'oblit. Des del principi han tingut complicacions i això no ha influït en les seues grans accions. No importa el gènere, el que importa és el talent. Com l'aire que respires o en un llibre l'argument, o en un llibre l'argument. Te'n podria dir una, te'n podria dir mil, dones silenciades amb el vent de l'oblit. Te'n podria dir una, te'n podria dir mil, dones silenciades amb el vent de l'oblit. Ay, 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 ay. Hem de ser fortes, recuperar la il·lusió. Ay, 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 ay. Equilibrem la balança, ara és la dona qui s'alça. Te'n podria dir una, te'n podria dir mil, dones silenciades amb el vent de l'oblit. Te'n podria dir una, te'n podria dir mil, dones silenciades amb el vent de l'oblit. Te'n podria dir una, te'n podria dir mil, dones silenciades amb el vent de l'oblit. Te'n podria dir una, te'n podria dir mil, dones silenciades amb el vent de l'oblit. Un dia vaig somiar que la història hem de canviar. Milers de dones han contribuït a la cultura i al desenvolupament social des de la més remota antiguitat. Tanmateix, no les coneixem. I això és perdre bona part de la nostra cultura. No ens oblidem d'una cosa: no existeix una cultura i una història sense dones. Coneguem-les. Seràs aquella que vas voler ser, seràs la tres voltes rebel, seràs un puny alçat al vent i tu sols tu faràs vibrar 5 continents.
has amat els teus enemics. Ets la forta tempesta d'abril, el sol que esclata les flors, un oasi amarg pels teus enemics, l'espurna que brilla a la nit. Seràs aquella que vas voler ser, seràs la tres voltes rebel, seràs un puny alçat al vent, i tu sols tu faràs vibrar 5 continents. Aquella que vas voler ser, i tu sols tu. Si observas desde afuera no lo notas, pero una duda crece en mi cabeza. ¿Será que lo mejor es ir a prisa mientras doy vuelta en la esquina de los ojos que me acechan? ¿Será que les aguanto la mirada o será mejor andar y dar la vuelta en otra cuadra? La otra cuadra es un poco lo mismo, ciudad exponencialmente pesada. ¿Será que solo soy placer gratuito, un anaquel abastecido? Mire a ver si algo le agrada. ¿Será que en esta curva de cadera mi vida corre peligro más que en la de carretera? Mi madre me decía, ten cuidado, mejor no andar de noche por las calles. Fíjate muy bien que cualquier trago que te tomes te lo sirvan cuando estés allí delante. A mis hermanos no sé qué les dijo, no sé si le mortifique que alguna mujer los mate. Ay, querida muerte, no vengas hoy. Ay, querida muerte, no vengas hoy. No todas correremos con la suerte. Estar de suerte ahora es estar viva. Ahora estar de suerte es que tu novio no resulte violador, abusador o femicida. Ahora estar de suerte es que a la muerte no le guste tu cintura y en su troca no te siga. Yo ya no sé qué hacer con esta rabia, tampoco mis amigas y parejas. Denuncias y denuncias y denuncias y denuncias y nomás no se ve nadie tras las rejas. Están libres afuera emborrachando a alguna chica para ver si en unas horas la corteja. Ay, querida muerte, no vengas hoy. Ay, querida muerte, no vengas hoy. Querida muerte, no vengas hoy. Dia vaig somiar que la història hem de canviar. Reconèixer a les dones per a viure en igualtat. Dones silenciades amb històries que contar, que per el fet de ser-ho amagades han estat, amagades han estat. Te'n podria dir una, te'n podria dir 1000 dones silenciades amb el vent de l'oblit. Te'n podria dir una,
¿Has hablado con Julia? ¿Con Julia? Sí. No he hablado con Julia. Sí. Pues mira, no. ¿No te ha dicho nada? Esto no me gusta un pelo, ¿eh? Cuando me dijiste esto de que tenemos que hablar, dije... mal rollo. Mira, José, vamos a dejarlo. Vamos a dejarlo. Sí, vamos a dejarlo, esto no va a ningún Vamos a lado. dejarlo así, sin más. Sí, ya está. Es que, a ver, nuestra relación no va a ninguna parte. Te tomas todo a broma, no te interesa nada, lo que me gusta no te gusta, ni te preocupas por Esto mí. lo dices por tus clases de ukelele, Sí, ¿no? lo digo por mis Por lo clases que de- dije de tus clases de Sí, ukelele. sí. Bueno, tía, pero es que tus clases de ukelele son un poquito ridículas, ¿vale? La guitarrita de los niños pequeños. Ridículo, tía. Pero que a mí me gusta. No te gustará, pero... Vamos a dejar las cosas claras, a ver. Hay otra persona. Es eso. Mira, sí. Sabía yo. Vale, ya está. Es que todo el mundo no es como tú. Hay gente que me escucha, que me valora, que me motiva. Elena es una de ellas. Y viene a los ensayos. Espera. Elena. Sí, Elena. Elena. Cara, eres lesbiana. Pues puede. ¿Qué problema hay? No, problema ninguno. Pero Pues mira, ya está. que me dejes por un tío, vale. Pero que me dejes por una marimacha, ¿Cómo la has pues... llamado? ¿No? A ver, vamos a ver. Hace 30 segundos era Carmen y ahora soy una marimacha de mierda. Una marimacha, una bollera, una LGTBHJK+, yo qué sé, Carmen. A ver, ¿y esto exactamente cuándo ha sido? ¿Y qué más da? No da. ¿Y qué más da? No da porque tú eres misocupada. Tú nunca tienes tiempo para nada. Y de repente, esto. Esto ha sido en las clases de ukelele, ¿verdad? Porque yo no te veo a ti yendo a un bar de bolleras. Oye, ya está bien, ¿eh? Como que ya está bien. No, ya está No, es que esto ha tenido que ser... ¿Dónde vas? Espérate, ¿Dónde ¿dónde voy? vas? Mira, que eres gilipollas. Yo pensaba que esto te iba a afectar y te importa una mierda. No, si al final voy a tener yo la culpa de que seas tú una invertida. ¿Una invertida? Mira, la culpa no sé, pero dejarte va a ser lo mejor que he hecho en mi vida. ¡Capullo! Pues que sepas que te dejo yo a ti, ¿eh? No me dejas tú a mí. Te dejo yo a ti, ¿eh? Machote, la cuenta. Sí, toma la cuenta y mira, quédate el puto cambio. Quietecito ahí, ¿eh? Ahora vas a dejar que la chica se vaya tranquilamente. Y tú y yo nos vamos a quedar aquí, charlando, como colegas. Te quites de en medio, asquerosa. ¿Pero qué has dicho? Que te quites de en medio. Elena.